Croeso nôl I Galwch Acw, y gyfres sy'n dod â 3 dysgwr, sef Mary Steele, Tom Trevelyan a Noriko Vernon, a'r tiwtor Cymraeg Ioan Talfryn at ei gilydd I baratoi pryd 3 chwrs I gyd yn Gymraeg. Mary, diolch yn mawr iawn am y gwahoddiad I ddod I gael bwyd. Wel, mae'n bleser mawr. A da chi wedi bod yn brysur iawn? Wel, tipyn yn brysur iawn. Dwi wedi blino. Dwi wedi cyfarfod Tom a Noriko. Maen nhw wedi gweld y fwydlen a gallai ddweud bod nhw hefyd yn edrych ymlaen at y bwyd. Wel, gobeithio. Gobeithio. Mae'n a lot I wneud ar gyfer 5, ond, wel, dwi'n mwynhau coginio. Da chi'n nerfus o gwbl? Tipyn yn nerfus, ie. Achos dwi isio bod pobl yn mwynhau'r bwyd. Dwi wedi paratoi, ond gawn I weld. A dwi'n deall hefyd bod chi wedi cael help yn y gegin. O, lot o help. Faint o help oedd Ioan go iawn? Mae o'n golchi dillad. Llesbi. Be oedd y bwyd wedi mynd os i'n eisiau yn y gyd? Dwi'n gwybod newid 5 gwaith. Mae Tom a Noriko ar y ffordd. Dwi'n gobeithio bod nhw'n edrych ymlaen, fel dwi hefyd. Ac gobeithio bydd y pryd bwyd yn llwyddiant. Wel, gobeithio. Gobeithio. Ie, dyna'r reswm dyn ni'n cyfarfod yma, felly gawn I weld. Bob lwc. A dyma nhw. A chwarae teg, mae Noriko wedi dod â blodau I Mary. Helo, Noriko! Croeso! Croeso! O, neis! Cyfarfod o'ch chi. Dwy moedd, ie. Tom! Sgennym blodau I chi. Diolch yn fawr iawn. Mae'n hyfryd iawn. Mae'n hyfryd iawn. Ti'n croeso. Deri mewn. Croeso I bawb. Mae'n bleser mawr I mi I groesawu I chi yma. A dyna brythyll mwg efo chi a ar gyfer Ioan mae patau port a Stilton. Hyfryd iawn. Wel, gobeithio byddech chi'n mwynhau. Diolch yn fawr iawn. Siwr y bydd yna. Gei dan tost, della? Diolch yn fawr. Ond ti'n mwynhau croesawu pobl i'r dydd I gyginio, dweud? Wel, dwi'n mwynhau coginio ar gyfer ffrindiau. Rwysi, da chi'n edrych fel rwy'n sy'n mwynhau coginio. Diolch yn fawr, dwi'n meddwl. Wel, ie. Union. Y patau eog arbennig. Brasys iawn, diolch. Dwi wedi gwneud y bara hefyd. Wir. O, bara hefyd? Dim y fori, dim y bore yma. So ganoch chi peiriant yn neud o? Yn y llaw. Ebos dwylo? O, da iawn. Ymarfer corff hefyd. Ond mae hwn yn flasus iawn. A dwi'n trio bwyta pysgod bob wythnos. Fel arfer, da ni'n coginio pysgod yn syml iawn dan y rhadell neu yn y peder ffrio. Felly gael rhywbeth eitha sophisticedig oedd rhywbeth anaferol I mi. Nes mwynhau achos dwi'n hoffi pysgod ac rhywbeth dwi wedi dim trio ar ôl. So, ie, da iawn. Gan bod ni wedi gorffen y cwrs cyntaf, mae gen I gyfres o gwestiynau bach gwirion yma. Mae 3 gyd, un ar y bobl. Mae ofyn I Mary I ddewis un o'r 3 yna wedyn ni atebion gen pawb o support. Oes ganddoch chi hoff grŵp neu artist? Yr hoff artist yn Bryn Terfel, mewn gwirionedd. Dwi'n hoffi gwrando ar ei lais. Mae'n hyfryd iawn. Dwi'n hoffi sawl grŵp yn Cerddoriaeth. Dwi'n hoffi grŵp alw Grandaddy. And a grŵp o dod o'n Americano. Dipyn bach trist. O, reit. Ond dwi'n hoffi y Cerddoriaeth yn
Maen nhw neud o. Reit. Diolch. A Tom, be amdana chi? Wedi ddim yn gyfarol o gwbl. Be da chi ddim yn canu? Actually, Justin Bieber ydy'r peth. Wel, mae'n mynd yn dda, Meli. Pawb wedi mwynhau'r cwrs cyntaf. Wel, ie, mae'n debyg. O'n rhan ni, oedd y pate Port y Stilton yn flasus iawn. Wel, dim yr ail tro i gwneud, ond, wel, Ie. ie. Rhaid ti'n neud eto, felly, ie. Achos mae'n, ie. Na, beth nesaf? Wel, be nesa, dyma ni stroganoff madarch. A cigoen efo cennin a peren a sinser ac yn y blaen. Yna ni'n barod. Iawn. High five, right. Dy'n barod. Right. Bwrwch iddi. Bwrwch iddi. Bwrwch iddi, iawn. Bwrwch iddi. Tocyn? Ie, gyda tocyn. Bwrwch iddi. Wel, mwynhewch. Da chi'n arbrofio yn y cegin? Dwi'n hoffi. Wel, dwi'n gwneud lot o cacennau. Ar gyfer y dosbarth Cymraeg. Cacen moron. Cacen moron yr hoff. Mae gen i llyfr gartre o'r enw, o teitl How to Cook Without Recipes. Ac mae llawer o bobl yn deud bod y dawn o arbrofi yn un pwysig iawn i cogyddion greiddiol. Fel chdi. Wel, mae pryd yma yn wahanol bob tro. Ie. Fel mae rhywun yn gwared ar rhaglenni ar y teledu efo'r chefs enwoca. Mae nhw wastad yn blasu ac ar sail hynny. Mae nhw'n dilyn yn ytrach na dilyn rhywbeth ar bapur. Mae'r blas ydi popeth. Ond nes ti ddim defnyddio'r blowtorch y tro yma? Y blowtorch? Dwi'n mwy. Ddim tro yma. Dim heddiw. Ddim Heston, byddi enw? Blumenthal. Ie. Dyna mae o'n defnyddio, bydde felly. Ie, mae'n apelio at ddynion, dwi'n meddwl. Acos mae rhywbeth yn ymwneud ar teclynau a pethau fel yna. Di hynna golygu, Tom, bod chi'n mynd i ddefnyddio blowtorch, de? Wrth goginio. Mae gen i ddau yn y cegin. Un mawr a un bach. Na i cuddio nhw cyn i chi gyrraedd. Pryd y fwyd flasus iawn, ond efo rhywbeth arbrofol am y peth, efo gelligen a sinsir ynddo. Rhywbeth dipyn bach yn wahanol achos a Mary paratoi cigoen efo sinsir. Oedd jyst yn wahanol iawn efo rhywbeth arall. O'n i'n meddwl roedd hi'n ddewr iawn i coginio rhywbeth felly. Ydych chi'n arbrofi efo gwahanol fwydydd o wahanol wledydd achos ydych chi'n byw dramor am gyfnod, Yn ystod y 70au, mi wnaethon ni dreulio lot o amser yn Africa. Lle am Africa ydych chi'n wedi bod? Yn Nigeria, yn y gogledd Nigeria, yn lle o'r enw Kano. Mi oedd profiad ardderchog. Am faint oedd y tu allan yna? 4 mlynedd. Right. Mae hwn mor flasus, dwi'n cael fy nemtio i wneud rhywbeth o'n i'n arfer wneud pan o'n i'n plentyn. Sef llyfu y fflat. Ond i deliffyn gweld ar y camera felly. Cyn mynd at y pwdin, cwestiwn bach arall. Right. Right. Dyna ni. Beth sy'n gwneud chi'n flin? Mae'n a lot. Dwi'n hoffi bod pobl yn cwrtais.
Ond, mae peth pwysig, dwi'n meddwl, yn gwrtais. A dwi'n bod yn flin os dydy ddim yn digwydd. Right. Yeah. Noriko, fe amdana chdi? Pobl, be ydy dishonest? Anonest. Anonest. Tom? Dwi'n serial trwy amser. Ond pobl sy'n gwrthod siarad Cymraeg efo fi pan dwi'n gwybod yn iawn bod nhw'n gallu. Na ni, mae'r neges wedi dweud... Rhybydd yma. Heb flew, ia, rhybydd heb flewyn ar dafod. Mae pethau'n mynd yn dda iawn, maen nhw'n mwynhau. Wel, mae'n debyg. A dwi'n hapus iawn os maen nhw'n mwynhau'r bwyd. Mae pwdin yn dod. Mary, diolch yn fawr iawn i chi am y tro. Croeso. Pwdin sydd ar ôl yr egwyl.